Da ni wrth ymwyl Mynydd Llandygai yn fama. So, da ni'n mynd I lawr trwy coedwig jynglaidd at coed y parc. Mae yna llwybr cyhoeddus yna sy'n mynd â ni wrth ymylon chwarel hyd yr Afon Ogwen. A wedyn mynd ymlaen ac endio fyny lle mae'r Nant Ffrancon yn rhago allan a da ni'n gweld y mynyddoedd o gwmpas. Neis I gweld chi to. Chita. Helo. Hiya, good. Ti'n oce fan yma? Da ni wrth ymwyl Bethesda yn fama, ac mae'r ardal yma, mae rhwng y môr a'r mynyddoedd. Dyna tro ola da ni'n mynd I weld y môr, felly gwnewch fawr ohono fo. Ffwr â ni. Mae Jochen yn person hollol mysterious. Sa'n gwybod beth amdano hanes e. Dwi'n mynd I rinso fe gyda cwestiynau heddi. Lle diddorol ar y dde yna ydy'r chwarel Penrhyn. Mae hwn yn domineiddio yr ardal yma. Mae'r pechenogion y chwarel yr arglwyddi Penrhyn. Nhw oedd yn bia pob dim ffordd hyn, pob dim. Pawb yn gweithio iddyn nhw, oedden nhw'n bia'r siop, oedden nhw'n bia rhan fwy ar tai. Oedd y chwarelwyr yn byw yn Bethesda ei hun ac o gwmpas yr ardal yma hefyd, ac oedden nhw'n cerdded i'w gwaith, a dyna pan bod yna cymaint o lwybrau cyhoeddus. Maen nhw'n dilyn lot o lwybrau oedden nhw'n defnyddio I cyrraedd y chwarel. Felly fydda ni'n cerdded rhywfaint o'r un llwybrau heddiw yma. Rwan, fydda ni'n mynd I fewn I fy hoff lle yn yr ardal I gyd, sydd yn dyffryn bach gwyllt, jynglaidd o'r enw Parc yr Ocar. Guys, yeah. Yn yr ardal yma, oedden nhw'n arfer palu ochor, y lliw, fatha lliw oedd yn dod allan o'r clai. Os da chi'n edrych I lawr fama, da chi'n gallu gweld lliw yr ocar yn amlwg iawn. Ac oedden nhw'n defnyddio fo ar gyfer gwahanol bethau. A dyna pam bod yr ardal yma'n cael ei alw Parc yr Ocar. A swn i'n licio chi sylwi ar be da chi'n ista. Be dio? Lechen? Lechen. Mae yna lechi ym mhob man yn fama. Mae pob darn o dir yn cynnwys llechi, ac mae chwarel just ochr arall y dŵr yna. Da chi'n gallu gweld y tomenau llechi yn fanna. Ac I fanna, da ni'n mynd I fynd nesa. Ydy, mae olion y diwydiant llechi I weld ym mhob man. A da ni'n mynd trwy twll yn y wal yma. Twll yn y wal. Mae'n mynd yn grêt, actually. Dwi'n really joio dysgu am yr hanes o'r llechen a bethau. Dwi'n gallu teimlo yr hanes fan hyn. Felly mae'r chwarel tu ôl I hyn I gyd. Ac oedd yna Streic enwog, y Streic fawr nath dechrau yn 1900 a para am 2 mlynedd. 2 mlynedd. Streic am 2 mlynedd. So beth yn digwydd gyda'r... Wel, oedd yna diffyg parch. Oedden nhw'n cael diffyg parch, oedden nhw'n cael I trinio fel bobl efo barn, efo hawl I deud unrhyw beth. A wedyn nath o I gyd yn dod i'r pwynt lle oedden nhw yn mynd â streic ac doedd y cyflogwyr ddim eisiau rhoi fewn. Wedyn nath Stad y Penrhyn cyflogi bobl eraill I dod I wneud y gwaith drostyn nhw fel blacklegs ac wneud talu bobl I mynd yn ôl i'r gwaith ac oedd rai bobl yn wneud achos oedden nhw desperate. A math yna ymrhannu y cymuned ac am blynyddoedd, am degawdau wedyn, oedd bobl yn cofio pwy oedd y bradwyr, pwy oedd wedi mynd yn ôl i'r gwaith a pwy oedd ddim. A fasa nhw ddim yn siarad efo nhw, fasa plant nhw ddim yn siarad efo ei gilydd. A mae bobl dal yn cofio am y cyfnod yna. Dyna hanes y llechi mas o ffordd. Ond mae bwyd ar y ffordd, a fel cerddwr, mae Jochen yn sicr o gael nhw I ganu am I swper. Dwi'n dod o deulu gerddorol. Dwi'n chwarae sax fy hun. Ni efo band tra o'n I yn y brifysgol. Dwi'n I supportio Jules Holland, oedd mewn band o'r enw Squeeze. Wow!
Dyw e ddim di dal nôl ar y cinio ar lannau'r Afon Ogwen. O, fi canu'r tiwn Ie. Very catchy. Felly, nid hamburgers ydy'r rheini, ond lamburgers. Lamburger. Ie. Neu. Iawn, dych chi'n barod? Mae'n roglu'n ffantastig. Felly ni taco mewn, ia? Yeah, go for it, go for it. Dir bych chi wedi dod i gartrefi yn Nghymru a cefndir deulu di efallai? Nath y teulu symud o'r Almaen pan o'n i'n 10 oed. Ie. A do'n i ddim yn siarad dim byd ond Almaeneg ar y pryd. Na fy mam chwaith. Nathon ni symud i Kings Lynn. Ie. Oedd yn iffer o culture shock. Nath o ddim yn helpu bod mam fi wedi gyrru fi'r ysgol y dynod cynta yn gwisgo lederhosen. Achos dyna be oeddwn ni'n gwisgo yn yr Almaen. Ond nath i jyst, dos i'r ysgol, dyma dy lederhosen, ac wrth gwrs yn fanna o'n i fel, oedd o fel bod yn goldfish mewn tank llawn piranhas neu rhywbeth. A hefyd oedd ail rhyfel byd yn massive deal ar y pryd ym Mhrydain. Oedd o fel bod y gelyn wedi cyrraedd yn eu plith nhw. Felly oedd o'n sioc, Ond yn y sefyllfa yna ti fatha fel dysgu'r iaith er enghraifft, mae just matter o goroesi. Nes i dysgu o fela, achos mae just matter of survival. Di'n teimlo bod fi'n gwybod sut mae Jochen yn teimlo, fel tyfu lan rhywle mewn ardal hollol gwahanol a teimlo bod chi'n hollol gwahanol. So oedd yn really symud calon fi. Just clywed hynna yn y diwedd, faint oedd o'n pa mor ddiddorol ydi o yn y cefndir. Pob peth mae wedi mynd drwad. Waw, am fo iawn. Oedd yn really lovely, actually, clywed yn bywyd e. Oedd yn beautiful. Iawn, dyma'r crumble. Wow. Mae cnau meddwl nhw fyd. Crumble afal? Wel, afal a mefus. O, neu. Mae yna dipyn bach o hanes teulu yn hwn, felly oedd fy nain really da yn coginio. Oedd hi'n gwneud coginio i prydesa, pethau fel yna. Ac oedd hi'n gwneud lot o teis yn crumble, ac oedd hi wastad yn rhoi gwahanol cnau yn nhw. Oedd yn just really diddorol, crumble really diddorol. So wedi defnyddio syniad yna. So mae yna cneuon coco a hazelnuts yn y crumble yma. Neu. Waw. Wel am wledd, o fwyd a cherddoriaeth. Boes bach. Llawn. Fista. Oedden ni'n teimlo bod ni wedi cwmpo mewn cariad gyda'r saxophone, yr arogl o'r bwyd, y cerddoriaeth, y picnic, oedd yn just perffaith. O'n i ddim yn gwybod beth o'n i'n disgwyl, o'n i ddim yn disgwyl hwnna. O, byddai ffili gorffen nawr. Bendigedig, dim byd o gwbl ben i'n ddisgwyl. Lle rhywun pigon i lan. Wedi bwyta llawn bola, fydden nhw'n falch o wybod mae bach iawn o'r daith sydd ar ôl, cyn y big finish, y brif olygfa. Dyma Nant Francon, gwrthgyferbyniad i beth ni wedi weld. Waw. A dyma y bont lle mae'r daith yn gorffen. A da chi'n gweld Nant Francon i gyd o fan hyn. Anhygoel. Amazing. Diolch, Jochen. O, Mae wedi bod yn croeso. briliant, rili.